Bondo rong. 10 tarik sabi aphano. Bai, chini manthai o mankha, bini pore khe tabuk chwng to joto Motha, Tipra Motha khaiya de ba chwng tabuk. Sorkar kothom khe kono khaiya kono. Chwng thansa 13 jona MLA le bano kha bwle na. 13 jona MLA to bano kha bwle. Chini kusi kwrwi. Ready. Hambai. Chwng tini South Korbuk. Chwng o jaga o tini Bijoy Utsav chana phaimani. Hai khe chwng chaya soni swkang chini takhuk Motrai Reang no chwng naina phaikha. Hinkhe bini yathek to norok nukha na, belai no hamya. Hai khe o jaga o chini borom gwnang chini Block President chini Hiranmoy Tripura, tei chini borom gwnang chini dynamic leader chini Molita Mohan Tripura, chini Vice President, bo phai sokphaijak. Hai khe chini koyek jona leader tongo, ayang bo tongo. Hinkhe obono ang tabuk jora rwnai kok sanani kisa chini borom gwnang chini sir no. Stop khai. Yano hambai. Chwng tini kaisa chini Korbuk, Dokhin Korbuk, Korbuk sub division ni kaisa kami o. O kami o chwng chini Tipra Motha chwng second division o phaimani. Yaguno chwng tini oro kaisa para o Bijoy misil chana hinwi phaimani. Hwnkhe chwng tini chini takhuk no kaisa chwng rugi hinwi khwnai thangkha. Bo tini sugar rugi manjagwi onek effect wngwi thangkha. Hwnkhe bini yathego onek kosoma ko yathek bo bini yesi rok kwrwi kha. Haini bagwi ang khanagwi tongwi manliya. Chini chwng emne jwngjal to jwngjal no. Hai phano chwng dukho kosto bo tongnai, machaya manwiya pho tongnai, chini yathek koso pho tongnai, yesi koso pho tongnai, mokol nukya pho tongnai. Twmani himani chwng borok munisir ongwi uji phaikha khe chwng oroi poroi kaham chaya, jotono chwng o songsar se nuknai. Haini bagwi chwng Maharaja kaham chaya bebakno nahadi hinwi hinkhe chwng tini oro phaiwi chwng Bijoy Utsav chana hinwi phaimani, hinkhe chwng takhukno swkang manai granai, bini pore khe chwng chanai hinwi ang kok rwgwi chwng takhukno naina phaikha, kwbwi kwbwi bini onek jwngjal abo chayano, hinkhe bini poribaro bini bwhwi masa, hinkhe bo masa tai bini chwrai masa tongo, 12 bosorni chwrai kaisa, hinkhe borok o nukhumo khorokthamno borok, hinkhe borokni chanani bo kunu bo se chukjaya hinkhe ba, hinkhe onek osubida wngwi tongkha. Haini bagwino chwng Tipra Mothani wngwi je Maharaja, je mansuk jora jang jang chuklaimani, jono kisa kisa khe kono chuba di hinwi bo saklai rwkha, hinkhe chwng bono tini chwng chini je mansuk jora, chwng bono bo chwng chubachu rwnai hinwi chwng phailaijak. Aswk wngnai, hambai, Maharaja ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, tei chini Korbuk sub division kaham khe wngthung. Hambai.